voina chuan ukulele lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Bzi Tochhawng Ben Opa ten kadon ngam lo ti hlan ron saka kha ukulele a Perhdan kan zirang tunaka kiron soya hi kepo 4th fret in vu chuan a standard in a riang karon play pui karon sak pui mai don awangin ola samjok na chan chu hetlai va vu kepo vu khan katan ki va me vel kha bui thla kutle ma alen do chon ma a in karon lamayanga asanga D aniama E chuan minor a hian heta C sharp minor B minor F sharp minor chuan A7 hi kan mangtel thei boka anuwa khana ki kha C in aron thlaka aniama G chuan asanga hian F chuan D minor hi kan mangtel bokang chuan ti han kan stramang down down up down up down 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 up ti khan down down up down up down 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 up ti khan kan ahla chu kan play chuak le ahla hi keman ka themang in karon sa chuak le mai anga chuan uluk da vin lo ngai thlale don ni Itiam tu di lan lai ka ichanga bein tu dang ai lovin du ai samin matiang thir du ni ti hian min gan chi kakianga omreng turi kum tuang min tiama se kwanun tiang tur hian min D minor lo duang ta si len dun lo turi kangai ngam lo len dang mi pum ithaya chang tur hi kadon ngam lo second verse bila don ahia malu zavila chuan second verse agan dud le him ten nang ne kan len lai kha kan in kar min dang tu kumbi te hi min chen shang tu ani karing ai lo min shwai ta sia bay say ngai lo ramma kum to kum khwa ta ma se khwanun tiang tur hian min lo duang ta si leng dun lo turi kangai ngam lo leng dang ni pom chang tur hi kadon ngam lo chana huwa kan akiron thaka D minor F chuan C tuna chuan in kan len tlang alo dang ta lungdam lo nam che mitui ne a music aron le le na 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 ti ver khan ma na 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 chon D zu khan na C sharp minor na B minor B E da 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 ma se kwanun tiang tur hian min lo duang ta si len dun lo turi tihan akala music kama kangai ngam lo len dang ipum hu
ka don ngam lo repeat le at lai te kha mi thai chang tur hi ka don ngam lo ti kha na hlapum pui chu ka lang changin ti kha na hlapum pui chu ka langa a ming karon zai ve mai mai a chord kaldan le a thuk vel in shet thiam thainan ti khan a standard and play du chun ke por fourth fret in vo thai ka ti khamo tu na ka chord ron man sa hau mang thau khan chuan ti khan uluk do win lo enanga in lo thiam ngai don ni in java in mang cha le vek ule